Ata tudoù, penaos e tro ar bed emichañs e ya mat gant pep hini ac'hanoc'h hag ez oc'h prest da heuliañ ac'hanomp war Bali Breizh. Tuchantik e vo Mael Gwenneg ganeomp evit tabutal un tamm, evit poent emaon gant Telomel ha Yann-Herle Gourves ouzh taol Bali Breizh. Penaos 'mañ kont paotred? Matre. Mont a ra mat? Mont a rafe gwelloc'h mar a grogfes gant Yann-Herle ar wech-mañ peogwir d'am soñj e terzhun zo emaout gant Telo da gentañ ha Yann-Herle da c'houde. Non mais aze euh, meus ar santimant bezañ gant bugale. Bon, daoust hag-eñ ez oc'h euh, prederiet un tammig gant an endro? Tamm ebet. Ah, ben an dra-se a zo gouez mat-tre, hein, mat-kenañ. Peogwir ur stourmerez evit an endro eo a zo bet pedet ganeomp hirio evit lidañ 50 vloaz dour ha stêrioù Breizh. Pauline Kerskaven, e karg eus ar c'hehentiñ evit ar gevredigezh abaoe bloaz, a vo ganeomp diouzhtu. Ur sekred kegin a vo diskuliet deoc'h e fin an abadenn. Bet e oa Yann-Herle o welet Jakez e Gwiseni ha fardet e oa bet ganto ur pastez digustum a-walc'h. Hag penaos Geoffroy Choran Trio a vo klevet ivez o seniñ war-eeun war hor plateau. Deuet eo Pauline Kerskaven da adkavout ac'hanomp. Degemer mat, Pauline, penaos emañ kont? Mat-tre. Kalzik labour a zo gant Dourasterioù Breizh ar mare-mañ. Renier, emaoc'h o aozañ ur gouel bras an dibenn-sizhun a zeu, deus an dra-se vo kaoz tuchantik. Evit ar poent emaomp o vont da welet ar pezh en deus kavet Yann Herle war ar rouedad diwar da benn. Wikipedet out bet gantañ, sellomp. Wiki, wiki, Wikipedet, Pauline Kerskaven. Ur vaouez frikurius eo Pauline. Un toullad bloavezhioù zo e oa dre ribinoù Amerika ar Su da glask kompren piv oa ar pobloù a gaver eno. Tud ar Machu Picchu e Bro-Perou pe c'hoazh Kembreiz Patagonia. Alies hon eus bet tro da glevet he mouezh war gwagennoù Breizh-Izel, Radio Breizh-Izel, hag hi bet kazetennerez eno. Hiziv an deiz he deus divizet labourat gant ur gevredigezh a gont kalz eviti, Dour ha Stêrioù Breizh. Bijin glas, nitrat. À la, aux consignes du gouvernement, on nous a dit produisez, produisez. Nous avons produit. Ar mod da broduiñ zo perzh bras deus stad an dourioù er vro. Peut-être pas saturation du marché, mais saturation au point de vue, euh, comment dirais-je, pollution. KNT, harpañ ar re a glask difenn an endro, kizidikaat an holl ouzh ar c'hudennoù liammet d'ar modoù bevañ, sed aze lod eus he c'hefridi er gevredigezh. Afen, pep tra zo da vezañ gwiriet evel-just. Pauline, graet 'm eus frikurius ac'hanout. Met gwelet 'm eus e oa bet graet maligorn ivez ac'hanout. Petra eo ar skeudenn a zere? Maligorn a oa war anv pa oan erruet e Amerika ar Su just a-walc'h hag oan leun-tik un tamm en ur erruout en ur vro lec'h ma veze komzet spagnoleg ha diaes-kenañ oa bet un tammig kaozeal brezhoneg ha spagnoleg war ar memes tro. Mesket peus an traoù gwech ha gwech all. Ne glot ket tamm ebet gant ar skeudenn a ziskouez bezañ ur vaouez leun a startijenn memes tra. Ya, me eo nemet e penn-kentañ ar veaj, war-lerc'h. Da vouezh a oa anavezet peger e oas o labourat evel kazetennerez e France Bleu Breizh-Izel. Hirio emaout e karg eus ar c'hehentiñ evit dour ha stêrioù Breizh. Penaos oas erru 'barzh ar jeu-se? Eh ben, c'hoant 'm boa cheñch un tamm, gwelet traoù all, hag gwelet 'm eus oa ar gevredigezh o klask unan bennak, hag Tamm pe damm e ouien ober pezh oa gortozet, setu 'm eus lakaet va anv hag on bet kemeret hag gwirier e klot da vat gant ar mennozhioù em eus. N'eo ket abaoe ur bloaz on stourmerez evit an endro, abaoe pelloc'h on war an dachenn hag setu 'pad ur mare d'an nebeutañ e tijoloan ar bed kevredigezhel ivez. Da lâret eo a-bouez lakaat da varregezhioù evit labourat evit an endro. Ya, ya. Servij d'un dra bennak, memes ba ar radio a zo ur servij ivez, ur servij publik, pezh a zo pouezus-kenañ evidon. Ya, ya. Met ya, evit an endro, pouezus-kenañ. Me 'meus soñj 30 vloaz zo, peogwir un tammig koshoc'h evitoc'h, e vije komzet deus stêrioù Breizh 'vel un drast ekologel, ne oa ket buhez ken eno. Mm. Peseurt mod omp digouezet bremañ? Gwelloc'h e ya an traoù, hein, ret eo lâr. Strivoù zo bet graet gant an holl, met n'eo ket propr, n'eo ket net an holl stêrioù c'hoazh. Komzet 'teus ba da reportachig deus an nitratoù hag ba da skouer pa oa 50 miligramm dre litr a-raok, bremañ ez eus etre 25 ha 35 litrad dre litr er stêrioù. Hag ezhomm 'vefe 10 miligramm dre litr evit ma vefe div wech nebeutoc'h a vezhin glas. Setu diskouez a ra e chom c'hoazh kalz labour d'ober, quoi. Hag n'eo ket deomp a embann ar sifroù-mañ, n'eo ket ur gevredigezh, met an Ifremer hag ar CEVA, ar greizenn a studi ar bezhin glas. Setu chom a ra c'hoazh labour d'ober, quoi. Hag e-keñver dour ar c'hog, da skouer, an dud ne vent ket dour ar c'hog ken, kazimant. Gwelloc'h eo prenañ dour eien? Nann, larfen ket an dra evit ar boutailhajoù plastik n'eo ket gwall vat evit an ekologiezh kennebeut. Ret eo evañ dour ar c'hog, n'eus ket a nitratoù ken, ret eo gouzout e vez graet ur bern dielfennadurioù evit gouzout pezh zo e-barzh, met bez zo traoù hag a vez kavet atav e-barzh ha kaozeal a reer kalz deus perturbateur endokrinien, deus louzoù hag a chom, hag an dra eo ez omp ket ret tennañ anezho deus an dour. Setu ret eo evañ an dour, enfin ne varvi ket gant dour ar c'hog, met memestra eo ret klask mont pelloc'h war penaos vefe tu ober gwelloc'h, quoi. Marteze ne oar ket an holl petra eo dour ha sterioù Breizh, kontet e vo an istor deomp diouzhtu gant Ronan Hirrien. Kempenn ar sterioù, dic'harzhañ o ribloù a ra atav ar gevredigezh Dour ha Sterioù Breizh 50 vloaz goude bezañ bet krouet. Gant pesketaerien e oa bet savet e 1969 dindan an anv APPSB evit delc'her an eoged. Rouesoc'h-rouesañ e oant. Dav oa divenn an dour o doa ezhomm ha somoned evit bevañ. Pa varv ar pesked emañ an dud en arvar, a lavaren. D'un tu oa prajeier 'vel amañ, ur prad hag a oa o vont da straoj ha tout, hag met d'un tu all e oa ivez saotradur gant an uzinioù, tout ar stourmoù-se zo moaien lâr a oa liammet gante. Digoret o deus daoulagad an dud, bremañ e teu anat d'an holl, e rank bezañ disaotret an dour, bezañ taolet ba stêrioù, pezh oa ket ba mare-se. Ba mare-se e veze c'hoazh nebeut uzinioù bihan deuet da vezañ bras d'un taol hag pep tra eo da stêr, da skouer. Evel an uzin lazhaer Tilly e Gwerliskin e 1981. Lazhet e veze 100 000 tonenn yer a vloaz ganto p'o doa bet aotre da lazhañ nemet 5030. Ar bezhin glas eo a zo bet arouez pennañ e oa klañv sterioù Breizh. E 1981 dija, pa zeu ministr an endro da aod Bro-Dreger. Le ministre a assuré les élus locaux qu'ils seraient aidés pour éliminer ce fléau. La plage devrait donc retrouver son aspect originel d'ici peu. Komzoù frealzus hag a stoko ouzh ar wirionez e-pad meur a zek vloaz. Dirak al lezioù barn eo e vo brudet dour ha sterioù Breizh evit e stourm ouzh ar boluerien, uzinioù boued, produerien mor, saverien pesked ha prefeded na zoujont ket ouzh al lezennoù war galite an dour. Eizh kwech diwar dek e c'hounez ar gevredigezh. Ganti e vo stlejet Monsanto hag e louzoù Roundup dirak ar justis zoken evit bezañ kontet gaou en he bruderezh. Kondaonet e vo ar gompagnunezh etrevroadel e 2009. Abalamour c'hoazh he deus douget klemm ar gevredigezh pa'z eus bet saotret sterioù gant añwez-mor, pe c'hoazh pa'z eus bet kresket un atant-mor gant aotre ar prefed met hep studiañ evel ma oa dleet ar saotradur digaset. En em gannañ enep d'ar pestisidoù he deus graet ar gevredigezh ivez. N'eo ket divennet ober ganto met dañjerus int, emezi. Setu m'he deus goulennet digant an dud embann war internet pa welen er park nevez-tretet. Kement-mañ 'vat n'eo ket plijet da labourerien douar. Kompren a ran an dud e vije ne ket c'hoant wellañ traoù mod-se ken hag me soñjan non pas lakaat gwaz war ar peizanted hag laoskañ amzer dezho da ober e mod all e produiñ ar ober o micher en ur mod all, quoi. Gant ar poltriji dastumet e soñj ar gevredigezh e vezo krevoc'h da c'houlenn digant ar Stad mont buanoc'h war-zu al labour-douar a rache gant nebeutoc'h a gimiezh. Raloc'h eo e vije galvet da vanifestiñ gant ar gevredigezh er bloavezhioù diwezhañ. Gant ouzhpenn 1100 a izili, 100 kevredigezh ezel ha 19 implijad ez eo ar gevredigezh a gont pa vez savet politikerezhioù publik evit an endro. Kalz muioc'h e ra eget kempenn an traoñiennoù evit kaout pesked. Gwelet an eus Pauline ar galv o poa graet war internet evit ar parkeier orañjez da lâret eo e ranke pep hini pe e veze goulennet digant pep hini ober ur skeudenn deus ur park orañjez neuze gant pestisid louzeier. Daoust hag-eñ eo efedus ar stourm-se, stourm evel-se? Ret eo stourmañ e doareoù disheñvel hag ni zo kustumet da gaozeal, da eskemm gant an holl. Ni zo neus enfin, tud dilennet un tammig e pep lec'h. Met ret eo a-wechoù skeiñ war an daol. Hag lâr an dra n'eo ket posupl ken deomp-ni d'ober un dra bennak ha da cheñch speredoù an dud. Ha ma ne stourmomp ket e-mod-se en ur skeiñ war an dud, ben ne cheñcho ket buan a-walc'h an traoù. Hag, ouais. Efedus eo an doare-se da stourm? Eh ben, ar parkeier orañjez an dra zo bet efedus a-walc'h memestra, rak ez eo bet kojet kalz deus ar sujed-mañ. Resevet ho peus fotoioù? Resevet hon eus kalz a fotoioù, ouzhpenn 500. Setu n'eo ket fall evit pezh a den deus Breizh. Mais an dra zo bet efedus evit eskemm ivez gant al labourerien-douar. Bon, gerioù groñs a zo bet ivez a-enep ar gevredigezh evel Khmer pe ekologisted deus ar bobl pe traoù evel-se. Un doare flatrerezh ivez. Ya, mais memestra eo an traoù war-raok e-mod-se, enfin... Ur redi eo tremen dre an doareoù-se. Ya, hep feulster ebet, evel-just, enfin, ni n'omp ket aze evit... lazhañ ar beizanted evel ma'z eo bet rebechet deomp. Ni zo aze evit digeriñ daoulagad an dud, quoi. Hag lakaat anezho da gompren bag ar sistem hag a lazh ar beizanted hirio, ba ret eo cheñch anezhañ, quoi. Hag ur wech m'ho peus ouzhpenn 500 foto, petra c'hoarvez gant ar fotoioù-se? Petra rit gant se? Ur gartenn a zo bet savet ganeomp evit gwelet pelec'h oa bet tennet fotoioù ha kaset pep tra da prefed Breizh, enfin ur vaouez eo, evit goulenn diganti ben vefe ket implijet ken pestisidoù e Breizh. Setu ez eomp pelloc'h eget dastumad fotoioù, quoi. Ouais. Yeah. Stourm a rit ouzh a penaos implij ar pestisid evel-just, met edoc'h ivez d'ober prosez d'ur Monsanto e 2009 hag e oar bet trec'h. Mais penaos e teuer a-benn da drec'hiñ ramzet evel-se? Ret eo kaout pasianted, peogwir n'oa padet ouzhpenn 10 vloaz betek al lesteri, setu an dra n'oa kemeret amzer. Mais benn ar fin e ret implij ar gwir, quoi. Ar gwir a zo skrivet hag a zo ar memes hini evit an holl, a welomp ket perak Monsanto a yafe a-enep. Ha ret eo mont war-zu ar justis, studi al lezennoù, petra zo skrivet. Ha oint bet kondaonet evit bezañ bet livet gevier barzh bruderezh. Barzh ar bruderezh. Evit ar Roundup. Evit ar Roundup, hini Rex ar c'hi hag a lâre oa ar Roundup biodégradable, quoi. Ar pezh n'eo ket tamm ebet. Non. Hag hiziv an deiz, ar merc'hed a ya ivez war ar stourm-se ekologel, da skouer e Langouet. Ya. Petra eo an dra-se? Un dakenn-zour just barzh ar mor pe ur gwir stourm ivez? Ba ur gwir stourm, rak muioc'h-mui a vered a gemer lezennoù evit difenn ar pestisidoù tost d'an tiez, enfin, 100 metr hag 50. Hag ba muioc'h-mui a dud, setu aotrou maer Langouet neus graet un dra vat, sur a-walc'h e vo torret gant ar spi vo ket, mais... Mais heuliet eo gant tud all ivez. Heuliet eo gant tud all, soutenet eo, un diskouez a ra ma prest ar gevredigezh da cheñch. M'omp ket hom unan just a-walc'h o stourm an dra-se, hag ez eus muioc'h-mui o soñjal ar memes tra. Hag a-drugarez d'an dra-se e lakimp ar sistem da blegañ, quoi. E fin miz Gwengolo ho poa savet un darvoud a-enep d'ar soja e porzh Brest, Julien Lebot a oa war an dachenn evit an taol-lagad. Ne oant ket niverus, met youl oa ganto memestra. Stourmerien dour ha stêrioù Breizh ha Youth for Climate o deus manifestet dec'h war borzh Brest, nepell deus Biñj. An embregerezh liesvroadel a gustum enporzhiañ soja o tont deus Suamerika, war gresk eo an trevajoù en Amazonia. Klask a reomp diskouez deus pelec'h teu ar soja hag erru amañ war ar porzh. En Amazonia, e Amerika ar Su, dreist-holl e Bro-Brazil, ma pep tra o deviñ. Hag diskouez A ra an dud ez eus traoù fall, met ne oar ket an dud en em gav betek amañ hag ez eus kudennoù abalamour deomp 'benn ar fin. Ni hon eus ezhomm soja evit lakaat d'ar pemoc'h da zebriñ pe evit produiñ eoul-mein, graet gant soja ivez. Hag ar pezh a fell deomp diskouez eo benn ar fin abalamour deomp emañ Amazonia o teviñ. Ar c'hoajoù bras o vont gant an tan a laka gwashoc'h tommadur an hin. Diouzh ar vanifesterien en nije Beñj enporzhiet e Brest 700 000 tonenn soja e 2017. Bon, Pauline, ur stourm etrevroadel e hini an endro, met peseurt levezon e c'hellomp kaout war tud evel Jair Bolsonaro a zo Unan bras. Ya, unan bras hag soutenet gant lobioù an agro-paysanted, ma teus c'hoant, penaos ober? Prezidant Brazil. Hein. Prezidant, ya. Pep hini a ra e lodenn, ar c'holibri, se zo ar skeudenn, voilà, setu ni a glask diskouez petra erru e Breizh, enfin e Brest evit ar skouer-mañ, hag deus pelec'h e ya, deus ar mondialisation benn ar fin, quoi. Hag ma ne reomp ket ni hom lodenn, vo ket graet gant den ebet, setu ha war-lerc'h 'ouezan ket ma vimp klevet gant Jair Bolsonaro, met ret eo klask memestra, quoi. Kenaozet e oa bet an darvoud-se gant Youth for Climate ha Youth for Climate, hein. Ha luskat bet savet gant Greta Thunberg. Ar plac'h yaouank-se a glask sevel e mouezh just a-walc'h a-enep d'ar bolitikourien hag d'ar pezh na vez ket graet evit an endro. Gwallgaset eo ar plac'h yaouank-se ar mare-mañ gant ar mediaoù. Petra dalv an emzalc'h-se? Perak eo gwallgaset ar plac'h-se ar mare-mañ? Peogwir n'eus ket c'hoant an dud klevet pezh n'eus da lâret, n'o deus ket c'hoant kompren e gwir ar pezh a lâr. Mais aon a ra d'ar gevredigezh neuze? Ya, da'm soñj, enfin, ket d'ar gevredigezh dre vras, met d'un nebeud re hag a zo ivez filmet gant ar mediaioù, hein, vez lakaet anezho da gaozeal war e benn, met n'o deus netra da lâr war an dra-se. Tout ar pezh a lâr Greta Thunberg a zo gwir, a zo bet kadarnet gant ar skiantourien. Mais matre ma lobioù a-dreñv an dud-mañ hag o deus ben, arc'hant 'barzh 'ouezan ket, me an eoul-mein ha pep tra. Mais ruz kenañ eo ar pezh a glever diwar an dud-se. Gouest e vo da zerc'hel penn ar plac'h yaouank-se? Ma ket e-unan ken nebeut. Skeudenn ar re yaouank o stourm evit mallusted an hin, lârout a ran mallusted an hin ha ket n'eo ket cheñchamant an hin, ret eo implij bremañ gerioù kreñvoc'h rak emañ an traoù o kouezhañ warnomp hag ne welomp ket anezhañ oc'h erruout. Mais ya, Greta ma ket e-unan hag emañ ur gevredigezh a-dreñv dezhi hag arabat enfin, selaou gevier kontet war e benn, quoi. Mais daoust hag-eñ n'eus ket ur frailh aze oc'h erruout etre ar yaouankizoù hag ar re all keñver ar stourm-se? Ya, sur a-walc'h, met piv vo e penn an traoù a-benn 20 vloaz? Ar re yaouank. Hag m'o deus youl hiziv an deiz evit ober traoù evit cheñch pep tra, e ben a-benn 20 vloaz e vin e penn ar jeu hag e c'hello an traoù cheñch. Hag da'm soñj eo bezañ fur en ur selaou anezhañ hag d'an nebeutañ, memes ma n'oc'h ket a-du ganto, ba selaou d'an nebeutañ pezh o deus da lâr. Amañ e Breizh e sentit ur gwir preder gant ar re yaouank ivez? Ya, dont a ra tamm-ha-tamm. Aze omp bet laouen kenañ da eskemm gant Youth for Climate hag e reomp un tammig e pep lec'h e Breizh ha pelloc'h ivez. Hag evit lâr deoc'h ar gwirionez, dour ar stêrioù Breizh ez eus muioc'h-mui a zud kozh evel en holl kevredigezhioù ha ret eo deomp kaout tud all, tud nevez, startijenn ganto, gant mennozhioù nevez ivez, rak ar re-mañ YFC o deus mennozhioù brav kenañ evit bezañ klevet just a-walc'h, quoi. Emañ bremañ o vont da welet skolajidi prederiet-tre gant an endro betek goulenn sevel ur raktres pedagogel digant ar gelennerien, bet e oa Bleuenn ar Born da welet anezho e Gwiseni. Mont betek ouzhpenn an aod amañ, betek un tamm pelloc'h amañ ha mont Nag a labour evit netaat an aod e Gwiseni. Gant skolajidi Diwan eo bet gouestlet un hanter-devezh skol d'an endro ar sizhun paseet. Un tem pouezus dezho. Mantret int bet o kavout kement a loustoni war an aod. Plastik, kanetennoù pe petra zo c'hoazh? Ba gwer, dreist-holl. Ba un tamm nul eo, da'm soñj. Diaes eo gwelet an dra-se peogwir zo eus kalz a loened a bev amañ hag ar plastek zo ba, evit ar vaot ar plastek zo dañjerus-kenañ peogwir e c'hell mervel gant an dra-se. Me zo un tamm spontet da welet ar pezh a vez taolet gant an dud, quoi. Daoust hag ho peus dija graet toaz-den dija? Amañ e tesker fardañ toaz-den naturel hep produoù kimik na pakad da vannañ. Evit ar grennarded-se, dazont ar blanedenn a zibant deus jestroù bihan d'ober war ar pemdez. Kemer a ran un dra tammig klasel, met er strinkadenn e plas kemer kalz amzer, pa munutenn d'ar vuañ hag n'eo ket kalz, padal en hir dermen e chañch. Deus ar skolajidi eo deuet ar mennozh-se aozañ atalieroù en-dro d'an hin war an amzer skol. Ambrouget eo bet o intrudu gant ar skipailh pedagogel. Arabat nac'h dezho markañ an taol ha mont betek penn ur raktres a seurt-se. Ya. Ouais, sortet vez eo barzh ho kalon, quoi. Spi zo gant ar re yaouank dont a-benn da gizidikaat ar muiañ niver evit ma ne zrofe ket ar blanedenn da lastezerezh vras. Tu gwelet a reer ez eo kizidikoc'h-kizidikañ ar yaouankiz gant an ekologiezh, met penaos e rit-c'hwi gant douar ar stêrioù e Breizh evit kenlabourat gant ar yaouankiz? N'eo ket aes rak a-wechoù e teu ar re yaouank un tammig war ar prim hag e reont un dra bennak hag war-lerc'h ez eont kuit. Setu ar pep pouezusañ a zo derc'hel anezho ha kinnig traoù dezho. Mont a rit er skolioù? Er skolioù, ya, evel-just. Edo Rasterioù Breizh ar bedagogiezh a zo pouezus-kenañ. 15 000 bugel bemdez a vez kizidiket d'an dour, d'an endro. Ur greizenn hon eus e Benac'h evit digemer anezho ha mod all ez eont er skolioù. Hag un akwarium hon eus ivez evit ar frifurch evit dijoeiñ bed ar stêrioù. Mais aozañ a reomp ivez traoù evit ar grennarded hag a zo anvet des ateliers éco-volontaires evit deskiñ dezho ober pezh hon eus gwelet, pe mod all penaos kempet un takad gleb pe traoù emo-se, quoi. Klask a reomp derc'hel anezho. Lavaret peus bremañ e oa nebeutoc'h a izili, met an holl anezho a zo memes tra liammet mat gant Breizh hag e sevenadur en un doare iskis. Ul liamm a zo, da'm soñj, etre ar sevenadur pe ar yezh dre vras hag an endro, hag ar ster, ar red, hag da'm soñj ez eus ul liamm kreñv etre an douar hag ar pezh maout-te. Pa gomzez brezhoneg ez eo pouezus ar gwrizioù hag petra eo ar gwrizioù benn ar fin, e ben an dour, an douar, hag da'm soñj eo liammet kalz ar fed da vezañ breton da stourm evit an endro. Kendalc'het eo ar gaoz ma peus c'hoant gant Mael Gwenneg hag e gronikenn Tabutomp. Paotred mat da jeu? Matre. Mañ Pauline? Ya. Lakaat ar speredoù da cheñch zo da vat kefridi ur gevredigezh evel Dour ha Stêrioù Breizh. Afer zo kentiñ an AD, met pelec'h 'mañ ar vevenn deus se vo komzet asambles. E 2011 e oa bet ijinet ur skritell gant France Nature Environnement, hag a zo kevredigezh mamm Dour ha Stêrioù Breizh. Ur c'houlzad kentiñ stokus a-walc'h a oa bet lakaet e metro Pariz, donc ema welit diouzhtu aze ar skritell. Gwelet e vez neuze ur bugel o c'hoari ar bezhin glas, hag er skrid e vez lennet penaos e abalamour d'al labourerien-douar ha d'ar re a sav chatal ez eus bezhin glas e Breizh. Petra soñjez-te deus ar skritell-mañ? Ben ar fin ne oant ket deuet a-benn da lakaat anezhi war ar metro. Graet o doa meur a skritelloù hag reoù all a oa bet lakaet. Unan gant un tamm maïs, lycée, evit an OGM hag all. Ouais. Hag kojet oa bet kalz eus an dra-se, douget oa bet klemm gant ar rannvro, war-lerc'h oa bet tennet. Mais da'm soñj eo ur skeudenn vrav hag ouzhpenn neuze e Pariz lakaat ar Barizianed da gompren perak ez eus bezhin glas war an aochoù. Ret eo pezh evel e lâren, skeiñ war an daol hag diskouez petra eo ar gudenn, quoi. Mais te gav brav ar skritell, te gav ben a fin domaj e fe ket bet lakaet barzh ar metro? Ya. Ouais. Da'm soñj nije bet e plas war ar metro, war-lerc'h brav lârfen ket, hein, da geñver ar grafism ha tout lârfen ket, mais da'm soñj eo ur skeudenn hag a zo pouezus hag e lak ac'hanout da soñjal pezh zo a-dreñv, quoi. A-bouez eo mont ken pell betek zoken diskar skeudenn ar vro evit difenn an endro? Ba ya. Emañ an ekonomiezh o lakaat an douar da vervel, perak vefe ket an endro o lakaat an ekonomiezh da vervel? Enfin, larfen ket e ret lazhañ an ekonomiezh na pep tra, mais ya. Benafin aze n'eo ket bet lakaet ar skritell, met komzet zo bet kement deus an afer e bet graet an taol. Hag e oa bet ken efedus eget ma vefe bet lakaet, quoi. Ya, sklaer eo. Ne oa ket se benafin ar pal, da soñj? Ober reuz. Ober reuz, ya. Met da'm soñj n'o doa ket soñjet en a-raok vefe ket kement a reuz eget se, quoi. Skritell Moser rankfe bezañ graet gant Dour ha Stêrioù Breizh, da soñj? Ya. Se vefe da zoare dite marteze da gas ar c'hehentiñ tro-dro da gudenn ar bijin glas? Ya, war ar bijin glas 'ouezan ket, d'ar mare-mañ 'maomp o prientiñ un dra bennak war-zu ar pestisidoù. Mais homañ a weler ur c'hammed bras evit an dour a zo kalz yausoc'h. Ar gemennadenn a zo brav-kenañ. Ya. Aze 'vez ket skoet kalz war an daol. Non, mais e oa evit lidorm deiz ha bloaz, setu. Bon. Mais memestra e lak an dud da soñjal, ba, perak ez eus un den gwisket mod-se barzh ar stêr, da lâret eo eo ret kaout ur gwiskamant ispisial evit mont da vale barzh an dour. Enfin, en em soñjal a ra an dud war an dra, quoi. Ben ar fin oa nemet un dra evit lidorm deiz ha bloaz liammet gant hini an den war al loar evit ar wech kentañ, quoi. Ouais. Skritelloù all a vo da zont? Mennozhioù all ho peus evit kehentiñ? Oh ya. War-zu ar pestisidoù war ur filmig hag a teuio maez a-benn nebeut. Mais n'hallan ket lar bon, inquiétus e N'on ket ar scoop. Non, scoop ebet. Trugarez Maël, ken tuchantik e fin an abadenn. Ya, ken tuchant. Pauline, lavaret evit an dud stourm, bez eus a bep seurt traoù d'ober, mais petra eo ar malusa d'ober? Petra zo ar malusa? Ar malusa a zo chom digor war ar pezh a glevez, ha kaout mennozhioù evit dout er buhez pemdechek evit ober. Brav eo mont da manifestiñ, mont da lâr nann, met ma ne cheñchez ket da vod da vevañ, ben ne cheñcho ket an hin. Mais da lavaret eo, lavaret peus din e oa gwechall ouzhpenn 500 den o netaat ar stêrioù pa veze savet chanterioù ganeoc'h, hirio ez eus a-boan 50. Petra zo c'hoarvezet dindan un toullad bloavezhioù aze? E ben pezh zo tremenet ez eo bet savet ur vicher nevez hag ez zo hini teknisianed ar stêrioù, a-drugarez da Zour ar Stêrioù Breizh un tamm. Hag pa oa tud a-youl-vat a-raok o kempenn ar stêrioù, bremañ ez eus tud gopret. Setu se zo un arokadenn memestra, quoi. Yeah. Hag matre ez eus nebeutoc'h-nebeutañ a dud prest da vont war an dachenn, kregiñ barzh, trorakoat ha tout, quoi. Mais tro all a zo d'ober ivez evel-just, quoi. Matre ma ar stourm en un tu disheñvel. Mais memestra eo plijus c'hoazh mont er stêrioù da droc'harkoat. Mais ar pezh a zo iskiziek gwelet vez ur bern ekologourien hag a zo o chom e kêr. Int ket o chom war ar maez. Ba me zo o chom e kêr da skouer. Perak? Peogwir ma va labour e-kichen, gemeran ket va oto evit mont da labourat, ma pep tra tost kichen. Setu benn ar fin ar CO2 dispignet ganin a zo nebeutoc'h eget ma vefen war ar maez. Se zo un doare da welet an traoù ivez, quoi. Mais petra a c'hellez ober mod all evit cheñch da vuhez pemdechek, ba ouais, kemer an tren, klask de produit nebeutoc'h a lastez, ben ya, kaout ur brozden ekologel, enfin, oui, ok, mais bern traoù a zo d'ober. Selaou deus sonerezh ar vro. Ben c'est ya, dres ar pezh a vo graet bremañ, mais ya. E ya, gant ur strollad nevez-flamm, an triad Geoffrey Choran, ar gitarour-mañ zo o tont deus Paris. O chom koste Kemper aboe pemp bloaz, hag eno en deus kejet gant daou soner dreistvarrek deus Kemper, Thibaut Niobe ouzh ar gitar-bout, Jules Goutorm ouzh an taboulinoù, ha dur da c'hoût er wech kentañ dio seniñ war al leurenn. Allez deomp dezhi evit Moonlight, ken bremaik. E ket fall, hein, vid ar wech kentañ. Ha n'eo ket fall, tamm Sympa tre, ouais. Hein, hag adkavet e vo an triad e fin an abadenn. A dur d'ar c'houd, m'ho peus ran ma zor dedennet gant an toull perez e bed ar bagadoù, be vo Jules Goutor an tabouliner o peus o selaouet amañ, hag a zo tabouliner bagad Kemper, zo vont da aozañ ur stummadur e Kemper e penn kentañ miz Genver. Setu m'ho peus ran, skrivit Jules Goutor war ar rouedadoù sokial. Pauline, tro peus bet da veajiñ kalz e Amerika ar Su. Daoust hag e oas prederiet gant an endro d'ar mare-se ivez dija? Ya. Ya. N'eo ket ur pech, hein, goût a reomp e ranker tapout ar c'harr-nij pe mod all mont war velo, n'eus ket tu. Nann, gellet 'mije mont war vag, met matre ne nije kemeret muioc'h amzer. Mais yo, bet oan dedennet gant an endro dija, ya. Hag d'ar mare-se, peus bet tro da vuzuliañ tamm pe damm ar pezh e vije graet en Amerika ar Su diwar an endro ivez? Oa ket gri kalz. Nann. Nann. Estreget e bro Berou, lec'h ma oa Ministerio del Ambiente, ministr an endro. Hag ni on oa bet tro gant va mignon da vont da blantañ plantennoù just a-walc'h, a oa anvet Kenual e penn ar menezioù. Hag an dra on oa graet 'pad terzhun, plantañ. Setu memes tra on troet war-zu an endro, ya. Plantañ gwez. An dibenn-sizhun a zeu, Pauline, e vo aozet ganeoc'h e Kemperle ur gwel evit lidañ 50vet deiz-ha-bloaz neuze dour ha stêrioù Breizh. Pedet ho peus tud eus ar Zeland-Nevez da zont. Ya. Piv eo an dud-se? Ah, tud Maori hag o deus ur stêr hag a zo anvet ar Whakangi hag n'eus bet tapet ur gwir davad evel an dud. Da lâret eo bremañ war-zu ar justis e c'hell ober prosezoù. Non mais mod-se e vez lâret mais ya ur stêr a c'hell bezañ doujet gant ar justis. Hag se zo pouezus-kenañ, hag-eñ e ret reiñ muioc'h a virioù d'ar stêrioù, d'ar gwez. An dra ma an dalc'h, bet ret eo gouzout ivez e Zeland-Nevez ma ar gwir disheñvel penn-da-benn eus hini anavezomp e Bro-C'hall. Ne vefe ket posubl e Breizh ober an dra? Ben, ouezon ket ma vefe talvoudus. Bez eus kod an endro amañ e Bro-C'hall. Enfin, mais aet emañ an dalc'h just a-walc'h. M'omp ket holl a-du hag-eñ e ret ober hag voilà. Setu perak deus se e vo komzet pad an emvod e Kemperle just a-walc'h. Mais vo sonerezh ivez tout. Oh, ya. Pedet ho peus ivez Fabrice Nicolina, Nicolino kentoc'h, an hini en deus lañset al luskad Rojoù Aer a fell deomp kaout. Bet e oa Bleuenn ar Born da welet tud deus al luskad-se e Plabenneg, sellomp diouzhtu. 60 a dud a oa strollet e kreiz-kêr Plabenneg digwener da noz evit kemer perzh en emsav Rojoù-Aer a fell deomp kaout. Dibaoe miz Gwengolo en em gavont pep gwener kentañ ar miz da c'houlenn e vefe difennet ar pestisidoù. Va mamm zo mervet 3 miz a zo hag mervet eo gant ar glifosat, gant lymphome n'eus paket peogwir en doa labouret e-touez ar chalotez pe e setu aze bon, ar medisin en deus lavaret e oa ar glifosat, enfin pe ar pesticide quoi. Ur gêriadenn war ar maez eo Plabenneg, touchet e vez an dud muioc'h gant al louzeier kimiek lakaet war ar parkeier. Berzh a ra emsav ar Rojoù-Aer amañ, rak meur a gevredigezh engouestlet evit gwarez an natur a zo er gumun. Aon em eus dreist-holl evit an douaroù hag an natur, tout an amprevaned zo mervel, tout ar boudoù bev a ya asambles, ma ya an amprevaned diwar-wel e yelo al laboused, e yelo ur bern traoù da fallat. Hag nemet en tennañ an pestisidoù 'vije ar paz kentañ evit bet warc'hoazh. Un dra vat, me soñj, eo e vije difennet, met evel-just en ur glask modoù all evit kaout memestra peadra barzh ar parkeier. Mais ret eo ober enklask penaos gwelout ma n'eo ket posupl en em jachañ hep ar glifosat. Dibaoe ar c'hentañ a viz Genver eo difennet d'an dud kaout hag implij pestisidoù er gêr. Fellout a ra da strollad ar Rojoù-Aer e vefe difennet ouzh an dud a vicher implij anezho ivez. Pauline, Peseurt pouez en eus a luskad-se rojoù aer a fell deomp kaout hiziv an deiz? Ur pouez, ouizon ket da vat, met pouezus eo memestra evit en em vodañ e-mod-se bep miz abaoe ur bloaz memestra, bep gwener kentañ ar miz. Hag diskouez a ra just a-walc'h emañ ul lodenn deus ar gevredigezh hag o deus c'hoant gwelet an traoù da cheñch, quoi. Ur rod aer teus te war da chupenn aze, brav kenañ. Ur bloaz zo e oa bet ganet al luskad-se. Daoust hag-eñ eus ur pouez e gwirionez? Ben, memestra emañ ar rouedad-mañ o klask bountañ war ar bolitikerezh, kaout bezañ ul lobby ivez benn ar fin hag kaout pouez war ar bolitikerien evit lakaat an traoù da cheñch, war ar gouarnamant ivez. Emañ da skouer d'ar mare-mañ, emañ o paouez echuiñ ur votadeg war an implij pestisidoù tost d'an tiez hag Nous voulons des coquelicots n'eus graet kalz evit ma vefe anavezet gant an dud, quoi. Setu da'm soñj ez eo ur pouez war ar bolitikourien hag eo war ar gevredigezh dre vras evit ma vefe anavezetoc'h ar sujet. Ha kaoz a vo deus an dra e-pad ar gwel neuze. Ya, evel-just. Goulennet ho peus digant Gilles Servat skrivañ un destenn evidoc'h. Ya. Petra 'neus skrivet? En deus skrivet ur barzhoneg anvet Dour tad ar vuhez. Hag a zo brav a-walc'h. Hag bah ouais, sympa deus perzh Gilles Servat, skrivañ un dra bennak deomp. Eñ oa gant dour asterioù er penn kentañ ivez er chantieroù hag ben brav eo gwelet 50 vloaz goude ben n'eus ket distoñjet unan deus e stourmoù hag ur stourm hag a oa pouezus er bloavezhioù 60. Pe fin ar bloavezhioù 60 hag bez eus kalz tud all hag o deus skrivet ivez evit hanter-klanvoad dour asterioù evel Corinne Lepage da skouer hag a zo anavezet memestra e bed an endro memes pelloc'h hag tud a galite hag a lâr eo pouezus al labour hon eus graet abaoe 50 vloaz. Setu berr a ra plijadur memestra. Mais estreget kolokoù, barzhonegoù, be vo traoù all memestra. Ya, sonerezh a vo. Ah, petra vo vel sonerezh peger. An ekologiezh a zo ur sujet sirius, gwir eo, met ober ar Piv vo klevet digwener da noz? Digwener da noz vo klevet Krismen, anavezet gant an holl. Vo klevet ivez Bel Air de Foro, a zo tremenet e Bali Breizh. Ya, strollad deus Brazil. Ya, hag deus Breizh ivez un tamm. Hag ivez be vo un DJ hag a zo anvet DJ Gop. Hag an dra evit 6 €. Eh ben setu frealzet elo. Hein? Bep zadorn, Pauline e klaskomp gouzout hiroc'h diwar-benn hor c'houvidi, selaouomp bremañ un testeni fromus-kenañ. P'edo er skolaj en deus bet c'hoant krouiñ ur c'helaouenn divyezhek anvet Startijenn. Harpet eo bet gant kelennerien evel-just hag ar rener ar skol. Ha bremañ neus cheñchet micher un tamm hag e troet muioc'h war-dro an endro, e-giz ma vez lavaret, quoi. Met se a zo deuet ivez abred a-walc'h dezhi, peogwir em eus kavet ur fichenn penaos eo anvet orientation. Hag war ar fichenn-se e vez gwelet en doa bet c'hoant bezañ ingénieur des eaux et forêts. Se zo farsus peogwir eo deuet dezhi kredabras da c'houde bezañ lennet ganti ul levr gant Giono, an den hag a fourre gwezhioù, l'homme qui plantait des arbres. Ah, setu da da ziskouez deomp un nebeud sekrejoù. Peseurt eñvorenn teus eus al levr-se, L'homme qui plantait des arbres? Ul levr brav-kenañ, moa lennet mod-se war ar c'houlz pep tra hag n'oa roet c'hoant din mont e zu Bro-C'hall evit dizoleiñ ar vro hag ben bevañ tost ouzh an natur hep ober droug dezhi, quoi. Hag bon, e vez kaojet deus ur vuhez start memestra, start ha kalet evel ar vezhinerien amañ, mais noa roet c'hoant din labourat war ar maez. Hag bon, war lerc'h gwire n'on ket deuet da vezañ ijinourez rak oan nul penn-da-benn war pezh a denn deus ar skianchoù, met tra benn ar fin e teu an endro, da labourat ouit an endro. Setu. Kogel a ra da dal ivez deus ur gelaouenn startijenn a po savet ivez. Bon, ma n'eus ket mui deus ar gelaouenn. Yo. Ah, bez zo c'hoazh. Ouais, bez zo c'hoazh e skolaj Sant-Jozef e Plabenneg. Mais hiziv an deiz labourez c'hoazh gant ur gazetenn hini o Rivière pe Dour Astori. Petra gaver enni? War an hini diwezhañ e vez kavet testenioù de stud, met mod all bep wech vez embannet ben traoù skiantel a-walc'h war ar stêrioù, ar pesked, al labour-douar ha tout. Hag dosieroù a savomp bep wech ivez war ar pestisidoù ar wech all, met mod all an hini diwezhañ war an douristelezh. Hag-eñ e c'hell an douristelezh bezañ ekologel e Breizh, penaos ez eus tu ober war an tu-mañ. Kaozeal a raemp da baotr deus an ekonomiezh, met n'omp ket aet evit lazhañ an ekonomiezh, setu... Ha pelec'h vez kavet ar gazetenn-se en Gwerz? Kavet vez en ur vezañ koumanantet, setu dit-te da vezañ ezel deus Dour ha Stêrioù Breizh, ha mod all vez gwerzhet er Biocop un tammig e pep lec'h e Breizh. Da lâret eo, dav eo bezañ un tammig dija tost deus an natur evit prenañ ar gazetenn-se. N'eus ket tu digeriñ un tammig ar c'helc'h? Ma teus c'hoant e Mañ o klask un tu evit gwerzhañ. Mais penaos e teuer da vezañ ezel deus... Moaien zo bezañ ezel en un doare hiniennel e-giz-se pe ranker bezañ barzh ur framm? Non. Gall a rez lakaat da anv, gall a rez bezañ adhérent actif, vel ma vez lâret e galleg flour. Hag mod all e c'hellez nemet reiñ 15 euro evit bezañ ezel deus ar gevredigezh hag souten ac'hanomp. Bep sadorn Pauline e ya Yann Herle da zastum rekipeoù dre ar vro, an taol-mañ eo bet betek Gwiseni da welet Jakez, setu sekred kegin. Eya, war vord ar mor emaomp hag emgav em eus gant Jakez amañ e Gwiseni evit mont da Vrenitia. Hein? Petra eo se c'hoazh? Bon, allez, deomp da welet an dra, deomp dezhi. I got a hopscotch to jump, ready to jump. I got a hopscotch to jump, ready to jump. I got a hopscotch to jump, ready to jump. I got a hopscotch to jump, ready to jump. Ata Jakez, petra vo d'oc'h ober amañ? Yann Herle. Eh tastum brennig d'ober gant ar jouj ober pate brennig. Pate brennig. An dra ebet rebet c'hoazh? Ar wech an amzer, ya. Ya, oh ya, du Mais bon, un tamm mat a vrennig a zo im da gaout memestra. Ya, labourus eo. Bon, bah, deomp dezhi da labourat, ça. Ba eo. Re am doare gwellañ da zastum brennig d'ober pate brennig. Ar gwellañ tra eo. Evit gounit amzer eo kemeret ar re vrasañ. Ya. Met evit kaout pate mat ha pate tener eo gwelloc'h kemeret ar re-mañ. Ar re etre ha dreist-holl ar re a zo e-giz emañ kuzhet gant ar bezhin. Jakez dastumet hon eus brennig forzh pegement, petra vo graet ganto bremañ? Da gentañ tout, gwalc'hiñ ar re-mañ evit tennañ an traezh. War-lerc'h e vo lakaet gant persil, pioka, bezhin glas, kig, moc'h, gant bep seurt geot. Geot Ha n'eo ket an hini da vetuni, hein. Ognon, kignenn hag banne gwin gwenn. Bremañ lakaat anezhe barzh an dour zomm. Ya, da zistagañ. Allez, div munutenn. Déjà? Ah ouais, sell, hop, emañ a ra buan. Hein. Ar bouzelloù, da dennañ. Bezañ sur eo aet kuit ivez an teod hir abominabl. Se eo an teod benn-fin. Petra eo ar reolenn? Evit 100, 70, 20. Ok. Hag 10. Bon, mat eo. Hag mod all, bet an traoù all ouzhpenn, met ne vez ket kontet. Mat eo, sklaer eo? Mat eo. Bon, tu zo drailhañ bremañ? Ya. Deomp da zrailhañ. Ha n'eo ket drailhañ goullo eo. Ne, penaos e vo drailhet lakaet vo tout ar brennig e-barzh? A bep eil. A bep eil. Ya. Ognon. Ognon, kig. Kignin. Ar piokorn eus lakaet e-barzh an dour a-raok. Ya. Hag gwin gwenn, d'ar memes mare ivez. Ha emañ ar gwin gwenn? Waouh. Evit kregiñ war-lerc'h, plout, plout, plout. Da ober. Ya. Ouais. Voilà. Michañs n'omp ket 12 war an tamm. Setu kargañ mat, bountañ mat, evit ma vefe stank an traoù. Ha bremañ, poac'hat. 20 minut. 250 derez. Ya. Pegoulz vet drevet an rei. Da boen an apéro, Ya. An rei zo evidout. Abalamour un gentil. Trugarez, Jakez. Tac. A lavar eo mat kenañ. Mat kenañ, ya. Voilà. Hag ar goutell a zo ganin. C'hwez vat a zo dija. Mat kenañ. Mat kenañ. Bon, et tu Na dremenet ket mi e biou d'ar brennig. Bremañ ouzit penaos ober pate brennig. Allez, kenavo. Trugarez, Jakez. Bravo. Poundet e chom e c'hurnig eus desket gant va amezeg. Va amezeien a ra tout anezho ne fell ket dezho diskouez ar re all. Mais prest int da eskemm, da rannañ ar pezh a ouezont. Sur on ez eus mall warnoc'h mont ouzh taol bremañ, ur sekred keginal a vo diskuliet deoc'h ar sizhun o tont. E pelec'h 'ta mont da riboulat dre ar vro? Setu diouzhtu deiziataer Telo. Ar festival rock Nozvezhioù Here a vo dalc'het fenoz e Lanvaleit al-kichen Dinan. Pevar strollad rock a vo pedet. En o zouez daou strollad yaouank deus Roazhon, Bobs ha Catherine Baseball. Bet vo ivez ar strollad Cannon Folder hag ur strollad dic'hortoz, Druid of the Gesharet, staliet e koad Brekilien. An triad EDF a zo o vont da lidañ e 20 vloaz sonerezh a-stroll warc'hoazh e Sant-Martin war ar Maez. Kavet e vez er strollad-mañ tri barzh brudet mat, Patrick Ewen, Gérard Delahaye ha Melen Favenneg. O paouez embann ur bladenn nevez emaint, anvet En route pour la gloire. Pedet o deus evit ar bladenn-mañ arzourien evel ar strollad merc'hed Barbaloutik pe c'hoazh Annie Ebrel. Hag evel-just e c'hellit mont ivez digwener disadorn ha disul a zeu betek Kemperle evit lidañ hanter-kantved deiz-ha-bloaz Dour ha stêrioù Breizh. Degas a ran deoc'h, enfin lavarout a ran deoc'h e deut er-maez kelaouenn Armen ivez gouestlet da Dour ha stêrioù Breizh evit an deiz-ha-bloaz. Ur bern tud a vez o lidañ an deiz-ha-bloaz-se benn ar fin. A-raok klozañ da vat gant an abadenn hon eus c'hoant c'hoari asambles. Hein, neuze Maël zo tont da adkavout ac'hanomp evit c'hoari hag emaon o vont da leskel ma flas da Yann Herle peogwir eo eñ ar mestr ar c'hoari. N'eo ket gwir. An taol a zeu, michañs, Yann Herle ar mestr. Petra vo ar c'hoari, Maël? Ba n'ouzon ket. Ba petra vo graet, aotrou Gourvez? Neuze? Ha neuze, anavezout a rit ar ger eko-atebek? Eko-atebek. Ya. Hein, da lâret eo e rit peadra da vezañ ekolo, quoi. Attention, bez zo jestroù war ar pemdez a ranker ober, ok? Ah, ya. Ok. Emaon o vont da reiñ listennad emzalc'hioù deoc'h, ha deoc'h-c'hwi da lâret din ma int efedus pe eko-atebek. D'accord, d'accord, Madi? Ok. Mais, Goulwena, evidout. Ah, evidon. Serriñ dour ar c'hro keit ma vezer o vroustaezenn pe zoken staotat e-barzh ar strinkadenn. Daoust hag eo eko-atebek pe get? Hag ez eo? Bah, Ez eo? Ya, evel-just. Perak 'ta? Bah, peger e vez implijet nebeutoc'h a zour. Bon. Alors, e gwirionez, n'eo ket ken n'eo ket a-bouez kenañ e gwirionez, peogwir an dour a zo barzh ur rouedad saer, da vat ar pezh a c'hell cheñch eo dispign nebeutoc'h a zour, se zo un doare e-keñver ekonomiezh marteze e c'hell cheñch. Ar pezh a vefe eko-atebek eo lakaat nebeutoc'h a doaz den war ar vrousdenn, peogwir ez eo un tammig louzoù chimek ma 'teus c'hoant. Te zo ekotorer. Hag evit betek penn. Bon, sur, bon, unan all, allez. Bon, allez. Dibab. Mais memestra e laran, ya, e ret serriñ d'or ar c'hrog, pa Bah, ya, e ket Koustuzé, koustuzé, gure. Bah, koustuzé, mais vez ket, bah... Tretiñ an dour a goustille. Yeah. Voilà, tretiñ an dour a goustille. Goude, tabut zo memestra. Tabut on. Ok. Bon, bah, se, gwelloc'h pas gwalc'hiñ an dilhad graet gant plastik, betek re peogwir mod all e ya ar plastik betek an arabat louzañ an dour, ha pezh se zo a-bouez. Bon. Mais piv en deus dilhad graet gant plastik? Te, an holl, me, ok, a-du, non? Bon, allez, ur goulenn all. Voilà, ur goulenn all. Prenañ, dibab prenañ ul levr elektronek kuit da guzumiñ paper. Evit piv? Peseurt piv? Evit lenn. Mais ya, mais da biv ez ar goulenn? Forzh pehini. Prenañ ul levr. Elektronek a zo gwelloc'h? Non. Prenez-les en paper. Prenez-les en paper. Hag adalvez tredan, re des produits tredan, depend a penaos e produet. Hag ez eus ad implij al levr, reiñ d'un an all. Ar gwir zo ganit, mat kenañ, super. Ekod, al levr, ar paper zo padusoc'h, peogwir pe just a-walc'h e vez savet diwar un danvez padus. Ok? Oh, allez, unan Voilà, divea. unan divea, ma peus c'hoant. Allez, allez, just, peogwir gwelet ret gant petra em eus moulet me ma machine, eh? Paper gwenn. Implij ar font Times New Roman a dalvez a zo gwelloc'h pe gwashoc'h evit ar Garamond. An deud a rit ar font... Garamond. Se zo al lizherennoù. Ya, ar Ah, ya, fontoù. polis. Ar peseurt hini zo gwelloc'h. Bah, Ni on ebet. y a implij an nebeutañ a liv. Ya. Ar Garamond. Times New Garamond, bravo! Bon, Pebezh goulenn. Evit sellet hag adsellet an abadenn, marteze. Eh ben, France Tri Breizh Pigefer, evel kustum, ha pe jadenn YouTube. Ar sizhun a zeu e voc'h, peogwir ne vin ket aechi oaz vita, ne e voc'h e levraoueg an agro... Campus. Campus. Ma ya, nous eus Evit an ket abadenn gouestlet da lerioù Salons Kareiz. Trugarez bras Pauline da veza deut ouzh taol Bali Breizh, hanter-kant vloaz neuze, deiz a bloaz laouen, ha n'eo ket echu. Non, n'eo ket Setu. echu. Hag a lâre ur c'hwi emañ war al lec'hienn oerivier.org. Kimiadi a reomp gant sonerezh. Gant sonerezh gant an triad Geoffrey Choran hag Antoine eus an dvet Kick-Off. Kenavo! Thank you.